Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo inaugurasaun ba sistema bee moos ne'ebé transforma husi tasi-been. Sábadu loron 5 fulan Abríl tinan 2025, iha aldeia Ulauruana, suku Bikeli, Autoridade Administrasaun Ataúro. Xanana iha nia diskursu husu ba komunidade Ataúro atu aproveita bee moos ne'e ho matenek no kuidadu buat ne'ebé mak governu instala ona, nune'e bele uza ba tempu naruk. Ita konsege ona ida-ne'e? Ha'u hatene katak servisu ne'ebé halo, imi halo, la hetan osan, imi servisu ba imi-nia an rasik, di'ak tebetebes. Maibé, la para iha ne'e. Bee iha ona, aproveita bee ne'e ho matenek. La'ós mai loke tiha maka enxe, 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 lori ba uma enxe, fila direitu, bee nafatin la'o hela de'it. Lae mai, envezde loke ho kuidadu, taka ho kuidadu, taka loke arbiru, bee la iha. Ida-ne'e, imi halo ida-ne'e. Primeiru, imi hatudu, imi la hadomi imi-nia an rasik. Tanba bee ne'e ba imi. Primeiru ida-ne'e, imi la hadomi imi-nia an rasik. Segundu, imi lakon tiha responsabilidade kona-ba tasi mak fó bee mai. Ita bele muda tiha sai bee, hodi aproveita loroloron. Kuandu hanesan ne'e tenke kastigu, taka tiha bee, imi bá hemu de'it bee tasi. Rona? Ha'u mak rona katak imi la kuidadu didi'ak torneira sira-ne'e ho bee ne'e, ha'u mai kedas. Ha'u taka tiha. Tanba ne'e ba imi. La'ós ba fahi, la'ós ba karau, la'ós ba bibi. Rona! Maibé tinan ba tinan, tinan ba tinan, mak buat ne'e di'ak nafatin. Imi sei sai ezemplu. Ohin temi, oh, iha sorin balu ne'e. Ha'u la hatene iha ne'ebé, buat ne'e. Iha sorin balu ne'e naran sá, eh? Oh, mak rema. Enkuantu xefe suku Bikeli, Daniel Martins afirma, bee moos ida-ne'e transforma husi tasi-been hodi ajuda komunidade iha aldeia Uaruana bele konsumu. Portantu, komunidade Uaruana tempu naruk konsumu de'it tasi-been, maibé ohin loron governu liuhusi Diresaun Ambiente konsege instala bee moos ba komunidade iha aldeia refere. Hodi halo inaugura sistema bee moos ne'ebé maka transforma husi tasi-been sai bee moos ba komunidade iha aldeia ida-ne'e. I ha'u hakarak aprezenta ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru katak aldeia ida-ne'e maka aldeia ne'ebé maka tempu naruk sira konsumu bee, ita bele dehan salinidade ka kontamina ho tasi-been. Iha tempu naruk, desde tinan 1960 to'o iha 1992, ita foin halo tanke udan-been ba ita-nia komunidade fatin. Mas ohin loron, husi governu bele halo projetu liuhusi Ministériu Turizmu i Ambiente, Diresaun Ambiente ninian, iha tinan 2022, halo projetu ida-ne'e ba ita-nia komunidade. Ida-ne'e hanesan pilotu, maibé iha ita-nia komunidade sira iha Kerema, Fatu, sira mós halerik hela bee hanesan komunidade iha fatin. Ne'e hanesan ami aprezenta de'it, karik tempu ba oin, se iha posibilidade, fatin sira ne'ebé mak ita temi bele espanda tan ba ita-nia komunidade sira hodi bele asesu. Ida-ne'e hanesan ami-nia rekomendasaun ba Sua Exelénsia, hein katak ho lansamentu ka inaugurasaun ida-ne'e, Sua Exelénsia bele konsidera ami-nia pedidu. I bee ida-ne'e bele benefisia ba komunidade iha fatin ida-ne'e, xefe uma-kain 111, ninia populasaun 456. Hodi asesu ba bee moos ida-ne'e. I obrigadu barak. Agradese barak. Aldeia Uaruana iha totál xefe família 111, no populasaun 456 mak asesu ba bee moos ida-ne'e. No projetu transformasaun tasi-been ba bee moos ne'e apoia husi UNDP no Diresaun Ambiente, ho totál orsamentu 25.000, no konstrusaun bee moos ne'e husi NGO Roman Foun ba Futuru. Konstrusaun bee moos ne'e hahú iha fulan Marsu tinan 2022, no finaliza iha fulan Outubru tinan 2022. Partisipa iha serimónia inaugurasaun bee moos ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, Deputadu Ricardo Baptista, Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, no Sekretáriu Estadu Floresta. Diretora Ezekutiva Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, Elizabeth Exposto, Prezidente Autoridade Administrasaun Ataúro, Mateus Belo, inklui komunidade no estudante sira. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.